Of poetry,
poetry. Of poetry. El poema sabe que tú observas. El poema ya no le tiene miedo al fuego. Volamos entre partículas de la especie. Nosotros caminan. Nosotros que caminan en la profunda de la especie, de la calma de la especie y los azares de la especie. Y no nos detuvimos, nos vio pasar. La segunda vez que la especie apareció de regreso, nos detuvimos. Una brisa ligera de la especie que se hace de amuleto. El amuleto de la especie que pasa de la especie. Y la calma de los azares de la especie. La segunda vez que el tren de la especie apareció de regreso, no nos detuvimos, nos vio pasar. La calma de la especie en el hálito de la especie, y la brisa ligera, profunda, ligera, nosotros, que hace del amuleto de la especie un péndulo. La segunda vez que el tren apareció de regreso, y el tren de la especie no nos detuvimos, nos detuvimos, nos vio pasar. El hálito de la especie que atraviesa, y la especie de la calma, y el calma, y la calma, y el calma, y la calma, y la calma, y el calma del péndulo de la especie. La segunda vez que el tren de la especie apareció de regreso, nos detuvimos, y no nos vio pasar. Desciende la fecha, desciende el instante, el hambre, cree en el sacrificio.
tree of life has a stronger semblance to the branches of language. Through the constant of the unconscious process, we have populated the world with the lightness of words. Images multiply like wild species in a jungle. With each passing generation, every person has been enriching the world with a particular form of language. Your mind, since the first moment it entered the world, has been engaged in a living network of communication. A linguistic habitat has never before been so fertile. Or so, we believe.
serán ríos. Los que son mares serán ríos. Los que son mares serán ríos, serán ríos. Los que son mares serán ríos. Los que son mares serán ríos, serán ríos, serán ríos. Los que son mares serán ríos. Los que son mares serán ríos, serán ríos. Los que son mares serán ríos. Los que son mares serán ríos. Serán ríos, serán ríos, serán ríos. Serán ríos. Serán ríos. Al desierto del especie una larga serpiente la atraviesa, y mis manos se empalman como las vetas de la especie en la memoria de su torrente. Al desierto del especie una larga serpiente le atraviesa, y mis manos se empalman en la memoria de su torrente. Los que son mares serán ríos, serán ríos. Al desierto de la especie ha virado en los costados del camino, y al desierto de la especie serán ríos, y los que son mares serán ríos y caminos y ríos y serán mares, y todos los caminos de la especie. Al desierto de la especie una larga serpiente la atraviesa, ha virado en el costado de la serpiente, y la especie es la memoria de su torrente. Los que son mares serán ríos, los que son mares serán ríos. Los que son mares serán ríos, los que son ríos serán caminos, los que son mares serán ríos, los que son mares serán ríos. En el pasado del transporte, ahora es la carga de la especie. En el pasado de la especie, cuántas memorias y palmas de la especie que han recorrido en estas vías, y la serpiente de la especie que atraviesa y al desierto de la especie de mis manos, que son ríos, los que son mares serán ríos, los que son ríos. Serán caminos. Todos los caminos llevan al mar. Sus aguas subían con rabia y se desbordaban hasta alcanzarlos en sus casas. Every 60 minutes.
four names are lost every day. The loss is exponential. With each plant, you lose the ability to speak of its color, the dance of its leaves, the mystery of its seed. With each animal lost, you lose the language of its movements, its ability to hunt, its relationship with the wind, the river, the trees, the seasons. By erasing the natural world, we have begun to erase our language. Los guerreros pasaban de dos en dos, con sus armas y maletas elevadas en los brazos y sus botas y uniformes helados por el agua. Eran otra clase de caricias las que devolvía el viento a esas horas, como susurrándoles el olor del cuerpo de sus amadas que hacía varios meses habían dejado a otras orillas con discursos revolucionarios. Sin flores. Su silbido ancestral y honorable arranca de nuestro canto más allá de todos los abismos. Y de aquellas palabras que no sucumbieron frente al torrente de los astros sobre el mensaje en esa doble cara de la moneda, era la gran poesía de la especie. Porque nada se ha cumplido todavía y lo que se cumpla será por la voluntad de la especie. Y todo esto yo lo he sentido también como espejo donde presiento ahora mismo, porque si soy yo ese ladrón que es condenado y ese mendigo que alarga el sombrero y pide vergonzosamente una limosna, también soy la especie, y la especie, y la especie, y la especie, y un lagarto, y una iguana, y muchas cosas más. Sentimiento, apenas trazando olvidos en sus cuerpos mientras cruzaban el río, los ojos bien abiertos, la piel pálida, la muerte husmeando su llegada. Aquí antes pasaba un río, sus especies marinas tan asombrosas que de vez en cuando llegaban de ciudades lejanas a estudiarles. Cuando llovía, una de mis aventuras favoritas era desnudarme y entregarme a su embrujo. Your feelings begin to
Soon we will all sound incomprehensible, like birds without us, or trees devoid of, glaciers vanishing to the speed of, or seas dirtier than the dirtiest. Gotas de lluvia se encerraban suavemente en mis poros, fragmentándome. El principio y la manifestación de todos los cuerpos de agua, dentro y fuera de mí. Cuerpo de agua, cuerpo de agua, cuerpo de agua. Fue aquí donde sentí la revelación por primera vez. El sol se escondía tras las montañas y en el cielo, la multitud de pájaros hacían un baile negro que cubría casi por completo los trazos de luz que intentaban filtrarse. El murmullo de pájaros suspendido en el aire, todo intensamente frágil en espera, en la profundidad, la pupila extendiéndose. En la profundidad, la pupila extendiéndose. En la profundidad, la pupila expandiéndose, extendiendo su millón de tentáculos, intentando aferrarse a la raíz, explicar el latido, la explosión aproximándose. Guerra.
solo esto, la certeza de los gritos de guerra. El sabio de la especie que optando por el amor ocupaba el ego.
Miles de años posteriores al abismo, cuando la especie tropezó en los senderos cosmogónicos, cuando la especie guiada por las estructuras de la especie, cometió el equívoco de subirme a la especie más artificial de ser humano. Miles de años posteriores a la especie, en las veces en las que desconocía la especie, muchas veces observamos guiados las estructuras de la especie y el universo del tejido de la cabeza, y renunciando al humildad para la misma especie, a la especie de los poemas y de las mantarrayas y de los mares de asteroides. Le hice el amor a la especie, a la tierra, al agua, al aire, al fuego. Le hice el amor a la especie, miles de años posteriores a la especie, en una de las cuevas donde se originó la especie, observamos. Son las otras lenguas con las que te menciono, no las cortes que no vuelven a nacer, vienen de un trozo de astro distinto, con la condena de los desaparecidos. Para sílabas, un pájaro llamando al sur. Gracias. Y profesores, saludos a todos.